Si, nos tin un bon reunion, ku ta un reunion ku ta den un besloten kring, manera ta bisa na hulandes, pa e preparashon di e kaminda formal ku lo mester bai kana pa e lei, kambio di lei ku tin ku ta sigui e plan di impuesto number 1 ku nos a kaba di, òf parlamento a kaba di aprobá den desèmber último. Kaminda ku tin diferente kambionan den nos leinan fiskal a tuma lugá entrante 1 di yanüari 2023. I awoki den e presupuesto di pais Aruba tambe ta poni ku entrante 1 di yüni 2023 lo bai kobra BBO tambe na frontera. Dus nos a kuminsá ta informá parlamento tambe kiko ta e kambio. E ta un lei ku a wòrdu presentá kaba na parlamento na febrüari 2020. Dus e no ta un lei ku ta deskonosí pa parlamento. E lei no a kambia muchu di loke tabata e konsepto na 2020. Si ta tin algun kambio ku ta importante, ku nos ta haña importante pa por informá parlamento riba dje. Pa asina ku e lei yega, bo por bisa formalmente wòrdu aangekondigd òf wòrdu aangeboden na parlamento, tur hende ta informá kiko ta e kambio. Dus den e komishon finansiero bo tin representashon di koalishon, pero bo tin representashon tambe di oposishon. Kaminda tur parlamentario haña chans pa hasi pregunta na minister, na nos koleganan di duana, na nos mes kon e ta bai traha den práktika, kiko ta kosnan den nos sistemanan ku mester wòrdu kambiá, kon nos ta mira e tempu ku tin nos dilanti pa hasi kambionan, si tin sufisiente tempu si òf no. Dus nan ta tin diferente preguntanan válido, kálkulonan ku a wòrdu hasí, kiko ta kosnan ku nos ta tene kuenta kuné i preguntanan válido ku nos ta apresiá pasobra ta un komishon bo bisa finansiero pero tambe tékniko kaminda ku e profeshonalnan ta duna informashon na parlamento en preparashon na e bo bisa na kaminda pa e lei yega parlamento. Ku pronto leinan kita e kambionan mas grandi ku por mira? Bon, e kambio ta meskos ku e lei na 2020 tabata stipulá ku a yega parlamento e tempu ayanan ta bai kobra un BBO na frontera. Esei ta solamente i lo tin un ta bai man den man ku un derecho pa trek af bo bisa e BBO ku a paga na frontera pa kada komersiante si ta trata handelsgoederen. Dus no ta asina ku ta bai tin oumento di preis, ta bai tin un sistema diferente ku ta paga e BBO na adelantá, beforehand, instead of achteraf manera ku ta sosodé awo over di e volumen di benta. Over di e volumen di benta naturalmente loke e komersiante paga bij de grens por trek af loke e ta verschuldigd aan BBO. Dus e sistema ta bo por bisa un hybrid BTW. Nos tin seshonnan tambe ku nos ta bai plan ku komersio, ku gremio, nos ta sinta ku ATIA den siman ku a pasa einan tambe pa pols kon e sentimento ta serka nan. Nos ta bisa si ku e ta hopi positivo. Tin tambe sektor di wholesalersnan ku a menshoná ku nan ta haña un sistema asina aki muchu mas fair. Dikon? Pasobra ku bo ta trese level playing field. Momento ku mi kumpra un produkto akinan di un komersiante lokal, mi ta paga 7% BBO. Pero si ami mes ta kumpra algu for Amazon, un bachi, un sapato òf un laptop, den futuro lo mi tin bai paga tambe mesun 7% BBO. Dus bo ta krea un level playing field pa bo mesun merkado lokal ku nan ta haña ta bon. So loke bo ta mira ku un sistema kumulativo di BBO ku nos tin, ta mas haltu e porsentahe di e BBO ta, mas bo ta mira ku pa motibonan fiskal komersiantenan òf individuonan ta bai kumpra produktonan online. Pasobra akinan tin un peso muchu mas haltu di impuesto, e impuesto ta un impuesto kumulativo, dus nos ta kompar'é ku un blòki, dus bo ta pone un blòki riba un otro blòki segun ku e transakshon ta bai. Pero den un sistema di un BTW òf e BBO bij invoer ku ta parse hopi paresido na un BTW, bo mag di trèk af loke bo ta paga na frontera di e volumen di benta total. Dus nos ta splika kon e sistematika lo bai traha i no ta asina ku si mi bende e bachi spesífiko einan mi mag di trèk af loke mi a paga bij de grens. Ta di mi volumen di benta en total. Dus si mi ta bende bachi, sapato, perfume, make-up, whatever ku mi ta bende den mi negoshi, ta di mi volumen di benta, mi mag di trèk af loke mi a trese den. Anto loke mi a trese den, por ehèmpel, por ta make-up solamente, pero di mi volumen di benta, si mi a bende sapato so e luna ei, of mi a bende bachi, sapato, un kombinashon, tur kos ku mi a paga na frontera, mi tin mag di trèk af 100% di mi volumen di benta. Dus nos a splika un tiki kon e vehíkulo bai traha. I e ta traha kasi similar na un BTW, solamente ku aftrek pa handelsgoederen, tur loke bo por rebendé den bo negoshi. I ta un sistema kaminda ku komersio i nos departamentonan lo bai kustumbrá kuné promé ku bai introdusí un BTW full-fledged, no? Nos ta kompará tambe un bisikleta ku training wheels, ku bo tin wiel chikitu na banda, i segun ku komersio i sektor públiko ta sintiendo mas konfortabel ku e sistema di BTW ta funshoná, anto bo ta implementá full-fledged.